lawq, mirkhanq jawr deuq dawqni lar-a jeq lawr. Ngeur mae, ghawqmya coer nae lar laf ลำปาง khawf jaer aqdui aqkaq taeq-anr beu lafkhoer jawr nar, ngaq-euq จังหวัด jawr nga, ngaq-euq จังหวัด Tsermaf paw khawf ngeur ngar lawr, ลำปาง พะเยา จังหวัดแพร่ Iqnan ngae nawr ghaqduq nar heugar larkeuv-eu khawfni. Aqyuif aqnyir, maernmr baqma deuq laq. Iqnan, ngar dui paqzaq maernmr jawrlar iqnan, ngar dui-eu taerkhof-eu maeqsaer muiq-eu maqnae oe naeq laq. Tiqghaq lof-aer ghaq jawr jir nae, tiqghaq lof-aer ghaq caer mawr ghaq caer lur-eu laqkhaq-eu ghaq caer mir-a. Guiqlanq huiqma. Ngar, parnav nae oekaq-euq tsmqghof-eu aqkaq laq, aqkaq kaqma. Ngar pyaq, aqdui smrmuir-anr nae bi ka lef gar nae-euq laq. Sharnoeq nae-euq 49 tsuif laer geur tsuif-ar bae nae mirbav ngar. Sharbav sharcaer aqkaq-ir. Aqkaq nya taq ngar, nawq tersar maqpar yagaq ma. Aqlawr ngar ghaq hawshaq ghae laf nya-eu ma. Aqkaq nya taq nar, nawq pyawq nar maqpar yamawr-a muiq-awq. Zaqlor ngar ghaq ngoer bi dzaeq laf nya-eu. Aqlaf guiqma caer uqcif nuima, guiqlanq aqnyaf baqsheuq aqghaq laer dov. Nawq tersar gar lar nya laer khof khof le ngae muiq-or. Aqmyaq khof khawf khof le khawf, nawq jeq-awr maqmawr laf ya-aer. Nawmaf nae aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav, daefdav nae ngar-anr bae ghawr-ir-eu le nar. Nawmaf nae aqcawq lof-aer shawqmuiq maqmuiq, daefdav nae ngar-anr bae bishar-eu le nar muiq-or. Maqnya taq nar, nawq tersar maqpar yagaq muiq-or. Zaqlor ngar ghaq hawshaq ghae laf nya-eu. Aqkaq nya taq nar, nawq pyawq nar maqpar yamawr-a muiq-or. Zaqlor ngar ghaq ngoer bi dzaeq laf nya-eu. Aqlaf guiqma caer uqcif, guiqlanq aqnyaf baqsheuq aqghaq laer dov. Nawq tersar gar lar nya laer khof le ngae muiq-or. Aqmyaq khof khawf khof le khawf, nawq jeq-awr maqmawr laf ya-aer. Ngeurma ngeur, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav, daefdav nae ngar-anr bae ghawr-ir-eu le laq. Ngeurma ngeur, aqcawq lof-aer shawqmuiq maqmuiq, daefdav nae ngar-anr bae bishar-eu le laq muiq-or. Ngeurma ngeur, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav, daefdav nae ngar-anr bae bimdaef-aer ghawq-ir laq. Ngeurma ngeur, aqcawq lof-aer shawqmuiq maqmuiq, daefdav nae ngar-anr bae bimdaef-aer ghawq-ir nae. Aqyuif aqnyir maernmr maqma. Lafkhawr tawrmir nae muiq nae lar, sheuqpuq nae mir nae ma-aer-eu noeqmuiq ma. Laqkhaq arjeq caer dzeur lar, taq aqmur tanq mar taer nae-eu kuqbyanq lawr guir mya-aer noeq-eu ma. Maernmr maqma deuq, iqnan ngaq nae oeka-euq aqsur jaqbawr dawr-a siq laer ngir mya lor. Aqsur ghaq maqgaq dov-aer nya. Aqmur lar paeq, ngar duimaf maernmr baq ngaq deuq lar, lafkhawr maqdawr naeq mirnae-euq maqdov le sar nya jer. Lafkhawr tiqbawr nae naeq-aer nya. Lafkhawr taef mar maqloq nya siq-aer nya, arjir dawr-aer par taef tae-awq. Aqpiq aqbawr, aqyuif aqtsu, maernmr baq maqjeuq-awr, yagaq-euq guiqlanq huiqlar de. Ardui aqkaq tserkaq tiqkaq laer-eu lawrlaq. Uiqnan ngamaf nar tsawrganq mirkhanq nae ardui taq-aer bae oekeuv-a. Ardui aqkaq maernmr ha mae, yapuq dzoer yamawr dzoer ha nar laqkhaq arnav hawcaer ya de. Teugar bae, ngar nar maernmr baq maqyaw gha navluf bae guiqlanq huiq jawrsar dov la laer daqnoeq nya de. Nuima ma. Nuima. Daq-eu dzer, ngar hawr ngaq-euq carcawq danrbaw nga nya nar, maernmr baq maqjeuq-anr, aryaer pawq mir arlu yawle shaer laer tiqgar car nae bi narhaq nya. Lafkhawr-aer khawr-aer taef gar lawq. Aryaer pawq mir arlu yawle shaer, byaqbanq jav mir byaqyaq shaqle shaer, armuiq janr mir arghoer ghaqle shaer-eu, arghoer Nawr nar yaer maer khoer yaer tsuif, ngaq nar yaer pyur heu yaer tsuif. Aryaer pawq mir arlu yawle ma-aer, jav mir byaqyaq shaqle ma. Armuiq janr mir arghoer ghaqle ma. Armuiq-or, armuiq-or le. Nawr nar yaer maer khoer yaer tsuif, ngaq nar yaer pyur heu yaer tsuif. Gawrjawq khoer khofdzmq taq, aqyawf khoergar Miqyaer khofdzmq taq, aqmyavni ghawr ir nae tsuif-ir ma. Armuiq-or, armuiq-or le. Tsuif nae nawq lafkhawr daef-anr nae, aqnyaf tiqzir ma ghawq-iq ma. Tsuif nae nawq lafkhawr daef-anr nae, aqnyaf tiqzir ma ghawq-iq ma. Daq-eu dzer nar lafkhoer khar khar taef khar nar, heudzanr baw car bi par narhaq de. Noeqma, aqyuif aqnyir, ngar, surduq dzer mae dae. Noeqma de, ya narluf, jar sardov, jar sardov de. Noeq ma de. Mqjaer jawr nar khawfni aryaer bafnaeq laer dur-eu deuq nar, aqgar bafnaeq laer-awq dawqcar taqpaw siq de. Aryaer heu jeqhu bi bafjir-awq. Maqdui de, maqdui de, dawqcar maqsar mir-aer tsawrhaq yawmyaq mir maqanq nya nga siq, aryaer heu deuq bi bifnaeq jir-awq. Aryaer har bif heugar bi bifnaeq jir-awq, mqjaer pov nar le. Arnawr dawqcar maqsar nya nga. Dawqcar maqsar nya nga le, maqdui de. Mqdeuv siq haer paw jer, haer paw aryaer. Aryaer laf le jer. Baflaf jer. Aryaer har bif laer dur deuq nar gar bifnaeq-awq. Arnawr maqsar nya nga, maqsar nya. Aryaer. Gaqkaq nmr, gaqkaq nmr, pawpav teudav nar hawjeq teugar taqbi keuv ler. Aqyaq ya laer garmawf-eu nae teudav nar taqgheu de. Heu ka nmr, heu ka nmr laer bifnaeq aqlafcav maqghae nya nga, heupaw yawgor mir-aer. Nawr gaqkaq nmr, gaqkaq nmr. Guiqlanq ma. Aqtiq mqjaer pov taef-aer maqngeur siq, arnawr jir jav-ir siq ler. Aqlaf maqngeur maqghae nya nga le, khoer banq nar maqcar nya. Dawqcar car deuq jir nuima maqir nga. Aryaer miqnaeq deuq miqnaeq nae arnawr car ngae. Mqdui siq, mqdui siq. Aer paw bi yur jir-aq. Noeqma de, yawqha navluf jawrsar dov, guiqlanq tiq-eu jawrsar dov. Mqdui de arnawr aryaer aqgar-anr haeq paw pav anq ma, maqanq siq aqnymr-aq. Arcuiv bi teq lar, arcuiv bi teq lar. Teumirnae, iqnan, khawqmuiq nan muiq keuvlar jir-a iqnan, jir nar nuimuiq mir-a laer tiqkawv car beu. Aqjeq nar nuimuiq maqnya muiq-eu, garkawv par ya garkawv par laq. Garkawv par nga nar nar yawf, iqshiq baw teu nar yawf-aq, maqyur dzae nya ya. Narhaq paw narhaq jir-aer ghawrmawf nar, iqshiq baw teu nar khoer nae janrnaeq naeq-euq janrbanq teu nae lar laq. Iqshiq baw deuq peuq dzae nya mir-aer, aqyuif aqnyir maernmr maqbanq deuq lar nar laq. Noeqdzaq naeq-awr dzaq naeq-a mar nae le. Taqkhawr ghae nya nya tiqpov bi gaq laf shar. Noeqma. Hawba. Ngaq deuq baqlaq yawqha navluf tsarnya-eu tiq ghaq lof-aer dawqguv-aer car beu laq. Aqdui aqkaq gar tanrma-eu tiqghof tiqpov laq, arnav mov nya-eu, aqdui aqkaq zaqnyiq aqkaq, maernmr baqma maernmr deuq dzeurlar-eu arnav keuvlar-euq, laqkhaq yawqha navluf laqkhaq caer laq, yawqha navluf dzaqmuiq jawrshar beu nae guiqlanq tiq-eu deuq ma nae de. Noeqma. Aqdui zaqnyiq mr kar aqdui zaq yar saqlaq nya. Tirghaq lof-aer Guiqlanq ma. Guiqlanq ma, guiqlanq ma. Paerdanr, maqjaq nga lor. Jaq laf. Nuima, nuima, nuima. Nuima de. Maernmr deuq ngar jeq maqaer maersar naeq-eu durni sawr mya tae. Aqjeq aer nya. Serngae maqghof-eu aqmuiq miqlor nya jer. Tiqpov caer ghaq shar. Maernmr aqdui, ngar tiq ghaq daef bi sharlaq mirnae kuqmiq lawr tsawrhaq jir mya. Maqnar meuq kaq-anr maeqnaeq lar. Maernmr deuq noeqza naeq-awr tanaeq mar nae le. Aqmuiq lawbae mr nya. Kharshar ghaq-anr nae-euq nar, maernmr beuq-aer par dzoer ghaq nga nar, nawr baw ngaq nar nar, yawduir hawmuiq-eu jeq lawr, yawduir hawmuiq-eu, yawduir nar muiq-eu, cawq nyae, shargawr shardawq dawq-iq maeq par ya nga siq. Nymr khaer par dawr dzoer beur laf. Yagawq nymr khaer par dawr dzoer beur. Aqyawf tsar dov nar-eu, heujeq daefmyawq-ir de. Aqjeq naqbar zaqler mqsiq, aqbur zaqler mqsiq, aqli-anr zaqler mqsiq, yaqguq mqsiq, aqma maqhar mqsiq, aqpiq tsawrmawq mqsiq, heu daefmyawq-eu deuq, Ngamaf gar myaq nae laer cawtser-awr nae, tiqjeq mirnae-euq daeqmyanq ma. Heugar bi davlar le, lafsawq ghae jav-ir gar bifnaeq laf taq. Khoermirnae, heu naqba heugar janr taq har lof-aer yawqghaq nav davlar jir arnov kur dav ngae de. Taqcaev byov de, taqcaev yaq de, taqsaq dawr de. Arnov kur dav ma, arnov heugar heu bifnaeq-aer nae laer daeqmyanq taq-eu deuq aqsur ghaq nga laer, yawqha miqsher jawr nar laer, maqle dav saf-aer nya laer hawq jawr tiqdaeq nar, aqjox khawf le-awq le laer daeq dav-a de. Maeqtsoeq dawr dm naeq gar nae khawfni maqya daeqmyanq lar khawf baw taef-a lawq. Aerkhawfni nuima taqnyir lawq de tiq. Kaqmaqka deuq tiqpov nav maqhaw doe lof laer maqngeur nar khawfni, heugar heu jav-eu heulof maqjav lof-eu laer khawfni baw nga. Lar nae oe jeq. Khoermir-aq, yawqghaq nav-euq aqnyir dzarbo laer taef-aer gaq, aqnyir lanpaeq laer taef-aer, ngar mawrkhanr dovle dawqcar car khoergaq maqngeur nar, lafbuiq paw-euq tsawrmyanr aqjox myanr le laer, aqjeq arjeuq-aer tsale laer, armyaf khof kawv lar le laer maqtser tiqjeq caev caev. Lafbuiq tsawrmyanr jeqhu-eq, lafbuiq tsawrmyanr jeqhu-eq. Lafbuiq tsawrmyanr nar aqkaq-eu tsawrmyanr arnar arjeuq. Lafbuiq tsawrmyanr laq. Ngar nar aqkaq tiq ghaq mir-a, lafbuiq tsawrmyanr nar maqmyanr taq-iq. Lafbuiq mirkhanq mae jawr khawf aqkaq tsawrmyanr kur ma. Ngaq tsawrmyanr nar lanpaeq laer kur le de. Arjeuq-aer tsaq, arjeuq-aer tsaq. Yawmuiq paq noeqtaq la de, hanya taf-eu nga nar ngaq mae lanpaeq laer kur. Nar, arkhof armyav khawf lar ma laer aer laf, arkhof, arkhof. Ngar arjeuq arcaq maqghoe-a de. Arjeuq arcaq nar ngaq pyaq nar hawjeq jeq ghoe-eu tsanrshae aqgeu-aer. Jeq ghoe. Jeq ghoe. Jeq ghoe. Jeq ghoe nar tsanrshae nga. Jeq ghoe tanrsae jeq. Aqdui maqyeu tafkhanq maqyeu tafcaer laer irlof dur nga lawq. Jeq khanq tersae. Nar pu nar. Ngamaf pu nar-aer, meuq khaq siq-aer meuq su aqguq-eu sarmar ma le ngar nar le. Sarmar ma. Ngamaf-anr paw nar tsanrshae aqguq ghawqmya jir-a heu paw aqduimaf darkawv mirkhanq mae tsanrshae aqguq jawr maqya mawr, maqsiq nya, maqsiq nya, maqsiq nya. Nar khawfni meuq haer paw nar, meuq sur paw, sivsawr pavnav lafkhoer ur nga-iq. Sivsawr pavnav-euq gharjaeq meuq khaq siq-aer meuq su-eu sarmar aer baw nga. Tov-aer lawq, aqyawf khaq-eu saef-aer aqyawf-eu ตำบล aqyawf อำเภอ laer pav-euq lof pav-aer mir-a. Tov ngeur maeq-aer nya-eu beu laer jov-aer. Aqyawf-eu saef-aer beu aqdui nar ตำบล อำเภอ laer baw mae lawr le. Heulof pav ghae mir-a ngaq sharnoeq dae de. Ngeur maqsiq. Aernar ghawqmya ghaq narhaq-eu tiqdawq ler laer nar, yaqkhaq baw mae ler lof-aer teu laer maqsiq aer le. Yaqguq deuq lawr yaqguq deuq. Baw maqbaw tiqpov-aer naeq ma. Ngar gar tiqdawq-aer nya dae ngar nar nymr ghae zaqkhaq maqbaw-ir siq. Ngar hawpav-aer nar, ngaq sharnoeq nar ha laq, ngaq sharnoeq nar aqduimaf taq-aer khof mae jawr tiqghaq pov-a maqpar ghof-aer ma-aer noeq-aer naeq-eu ma. Nuikhanr shir mya laf maqjav pov-aq. Taq-ir mirkhanr oe nae tiqghaq pov le maqjav maqpar ghof le maqjav pov za nar. Pov za nar maqpar ghof-aer ma-aer noeq-aer naeq-eu ma de. Aqjeq par nar haiq laer dur-iq siq maqngeur ma-iq. Ghaqler paq nga-iq. Dawqtsar gar narhaq-iq. Arkhof. Armyav khof jeq armyav khof nawq arkhof. Arkhof par narhaq laq. Arkhof nar heujeq, 21 khof-anr nae 29 khof-eu yawkaq. Nawmaf hawghae aqgeu khof dur-aer nar aqgeu khof geuf ma. 21 nae 29-eu yawkaq jeq armyav khof byan par nga jeq. 21 khof nae 29 khof yawkaq nawmaf khawf-eu armyav khof nar armyav khof geuf ma nga. Haiq-eu maernmr baq maqjeq-eu. Teunar ngamaf nar Tsawrgawv mirkhanq nae kar oe keuv-awr, maernmr baq maq heu myav myav armawr-eu nar ngar nar laqkhaq caer-eu dawq jir maqngaeq dov coer mir-a de. Nar ngar nar Tsawrgawv mirkhanq paw jawr nar cargawv jir car nar TV mae jawr, yawshuif naq gaq ja-aer. Heunya taf nawmaf jar yaq jav ngae ngamaf Tsawrgawv mirkhanq bae lar nae dae ka gha lawr de. Tsawrgawv mirkhanq mae jir aqdui aqkaq maernmr ghawqmya jawr mae. Heunya taf nawmaf lar mir dawq mar ngamaf Tsawrgawv mirkhanq mae jawr mae dawq mar de. Nar heugar bae ngar nar maernmr baq maq-anr cargawv heumanr taef haw tiqgawv car naeq nya yawkhar nuimuiq nya. Nuima keuv lafkhoer nae dawqtsar nymr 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 laer khawf ni tiqbymr sar naeq nya laer aer nga. Nar lafkhawf yawkhav khar tiqpov par taef haw naeq shaer nga mae. Lafkhawf taef khar le-euq jeq. Maqgaq-aer nya siq. Maqgaq-aer nya siq jeq. Ghawqshaq mirnae-aer, tsaqler nar lafkhawf taef caw-a lawr. Tserganq kaq mirjawq-eu yuf, lafshaq kaq mirjawq-eu dzoeqcawq jur-or, uqmov caer jir maqtav khawf jawq taf, jawqduq jawryaq maqtav nuigaq taf, jircoer khawf maqlar-anr ciqnae, nawq-anr bafnaeq jir aryaef de. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqdeuv. Aqmuiq lar bae. Aryaef bafnaeq taf nar irkaq de. Par car-aq nar, aqgeu jar bawq car yaq nmr par deuv-a laq. Nuima de, jawrsar dov, jawrsar dov. Guiqlanq ma, guiqlanq ma, guiqlanq ma, guiqlanq ma. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma. Aryaer ha yawr-eu deuq-anr aqyawf miqnaeq nar khawf ni aqnyir jarbu aqyawf-anr bafnaeq nya taef de. Aqbur ghaq taef maqya ghae-a. Maqghaq ler nga, maqghaq ler-a. Tiqzir yawmuiq daef-ir laer ur dzaq khawf ni sar-eu. Tersar jir maqjav nya-aer. Maqjav nya-aer. Lafkhoer taef daef-a. Uqcif shar ghanrcae laf nya, yufler nya maqbi-aer shaqlar ya-eu, miqkhaq-or gur ngae-or maqtov lar, dawr siqnya ma laf dov, ngar nawq-anr noeqgaq-eu. Yawqnan dawq gur sar. Uqdawq jazeur khoerdawq muiq-or, ngaq-euq nuima noeqtaq-eu tiqzir maqmae. Nanqma gaq-anr iqbax lavcaer lar, nawr baenae ngaeqdeuq nar, ngaeq shaqlar nya-aer. Maqsheur nmr maqsheur ghawqmae gar maqhaw-a, ghawq-ir nmr ghawq-ir khawf tiqshaq taef-a muiq-or. Uqceuq jaqlaer iqbanq yawkaq-anr zaqlanr ngar nae shaqsaer nya-aer. Guiqlanq muiq-eu nae tiqzir hawq nawq yawmuiq-aer daef-ir. Daefshaq le-eu ngar heuzir hawq yawshaq jawr ma-aer. Aqgeu canjawr hawq nuidov taq-anr maqnar maqgawr-ir, jawrsar dov-aer daef-ir. Maernmr maqba nar-eu, ngar tiqghaq laer bi sar lar nae-eu, kursar sar jir byannae, nymr ngar kursar sar nar mar nar maqnar. Yawqnan dawq kursar lar. Shaq ghanrcae laf nya, yufler myav maqbi-aer shaqlar saef nya-aer. Miqkhaq-or kur ngae-or maqtawr lar, nawr siqnya ma laf lor. Noeqgaq-eu uqdawq jazeur khoerdawq muiq-or, ngaq-euq nuima noeqtaq-eu tiqzir maqngae. Nawmaf gaq-anr iqbax lavsaer lar-aq, nawr baenae ngaeqghoe nar, ngaeq-aer jeq shaqlar nya-aer. Maqshir-eu nmr maqshir-eu hawq noeq ghar maqbaw-a, ghawq-ir nmr ghawq-ir hawq tiqshaq taef-a muiq-or. Uqceuq jaqlaer nyiqbanq yawkaq-anr zaqlanr ngar nae shaqsaer nya-aer. Guiqlanq huiq-eu nae tiqzir hawq nawq yawmuiq-aer ler mawf. Nymrcif nae laq, mawqshawr dzaer nae tiq mae nya. Aqjeq nmr. Nae aqyawf nyaef mir mae nae ngar tiqdawq nar mawf myaer nae laq, aqyawf maeq taer miqnyaef lawr, bidzaq lawr. Teunav nav aer mirnae saqdawr-anr yasiq lawr. Haer tov maqaer nya de. Teumirnae aqnymr lawr ardov tsawrmyanr Jarbo laer kur laf maqngeur nar yawqjeq yawqpar jav-aer laf laer nawq-eu arjeq arca dawqni laer tiqpov par. Teu laq, teu nmr-aq yawq yawya daef ma. Laer nae nar laq, nawq-anr mirnae nuiq gaq teudawq, nuiq gaq nuiq ghoer mya-aer mawf mya-aer teudawq aerdov yawkhav jeq nya nuiq mirnae nmr-aq. Ngar laq, ngar paeq nga nar, ngar paeq nga nar le, ngar duimaf le, maerdae-aer, hawjeq paw, navbar, maerdae navbar baw Ersirlif lawr laq, Ersirlif pyawq-eu taqmurlur-eu, taqmurlur-eu aqkaq, ngamaf pu laq, pyaqjir pu maqghoe, aqkar, ngar dui, taqgawq maqaer dzawr-eu lawr laq, ciqmar maqkaq, ciqlar maqkaq lawr laq, maeqsar maqkaq dzawr-eu aqkaq, paeq maernmr deuq laq, aryaq kharjav nae-euq khardawv nae, ghaqdov lar povdov lar, tiq ghaq duq gaq tiq ghaq duq ghoe mya, ngar aqkar tsawrmyanr laq, Jarbo laer kur nar lawr laq, lafbui tsawrmyanr ngaq nae nar, Dzanweq zmq laer tiq ghaq par jav nga siq laq, lafbui nae myanr-eu Dzanweq zmq, de, ja nae maqja jir coer laq, tseq nae maqtseq maqtseq jir coer-eu dawq laq, nae-eu nar, gaq nae-euq maqgaq jir coer-eu nuima dawqtawvluf, ngar dui-eu taiq meuq-eu lawr laq, aqkaq jawrkhanq dzawryar baenae-euq saeqdzae jir naeq beu, de, guiqlanq mawr-euq nya, paeq maernmr-eu myav deuq nae laq, hawcaw naeqlaf, ciqtur naeqlaf, bacaw naeqlaf, ghaqsar caw naeqlaf teu ngaq-anr baenae-euq guiqlanq yawduir huiq myav de. Aqyuif aqnyir maernmr baqma deuq nae-euq ngar laq, jawrshar duq dawq biflaf-eu ngar tiq-ir maqngae de. Ya navluf lawr laq, guiqlanq tiq-eu ni-euq jaqmeuq jawrshar dov ngar jir maernmr deuq-anr baenae-euq lawr laq, dawq gaq bifnaeq dawq ghawr bifnaeq beu de. Teumirnae aqyawf nuima dui keuv keuv oe nya-iq, teumirnae aqnymr pov nar, ardov aqnymr dawqtsar janrdov laf ngar aqkar nya taf bawdzer laer janrdov laer laeqhmq taq. Teu laq, nymr ngaq nae nar, maeqtaer yadov dzeur-euq lawr laq, uqlawr maqtsan nmr maqtsan lawr laq, tiqjeq laer maqnoeq ma yawq nae, sanqpaeq sawr mirsav, ghanr sawr mirsav ngaq nae nar naqpar. Teumirnae aqyawf nuima dui keuv keuv oe nya-iq, teumirnae aqnymr pov nar, ardov aqnymr dawqtsar janrdov laf ngar aqkar nya taf bawdzer laer janrdov laer laeqhmq taq. Teu laq, nymr ngaq nae nar, maeqtaer yadov dzeur-euq lawr laq, uqlawr maqtsan nmr maqtsan lawr laq, tiqjeq laer maqnoeq ma yawq nae, sanqpaeq sawr mirsav, ghanr sawr mirsav ngaq nae nar naqpar-aer maqgha nya laer-eu laq, arnavpar shaq-eu nyiq-anr nar ngar dui aqkaq, ngar dui aqkaq, nar mawf-eu tiqdmq jawr mya laer ngar dui maf-eu aqkaq maernmr lawr laq, aqkaq tsawrjeuq noeq gaq tiq bawq jawr mya laer mirnae-eu arnavpar shaq arnavpar zanq-anr ni lawr laq, mrmyaq teu myaq-anr baenae toeqler gar teu gar baenae mrler-eu nar laq, ghaqbyaer tiqbyaer tiqpawf maqbyaer lawr laq, arnav shaq-anr ni nuima yawdui tsuf-aer nya, noeq gaq ma, noeq gaq biflaf-eu noeq ma de. Ngar gaq-eu lawr gar bae aqshoe gar nir nae jawr-eu lawr, aqcawq aqkaq ma taiq meuq-eu jawr deuq laer laer aer-eu, nawr yaqhaq bawdzer aqjeq ngeur ma laq. Aqjeq nya. Maqngeur. Nuima taiq aqkaq ma ngaq-anr baenae tsaqjov jov-aer nya deuq laq. Tsaqjov. Hae, ngar nuima, ngar nyaf nyaf-a lawr laq, ngar nyaf nyaf-eu nmr laq, maernir tiq ghaq nyiq nir nyiq siq tsov da ngar laq. Heumyav ghae-eu paq-aer maernmr jurler mir baenae-eu, nawr ngar muiq khaq ngar dzer laer dawqcaev ngaeq peuq nga deuq nar, ngar aqnyir ciq nae-eu tiqgar maeq-ir nae aqyawf ngar dui maeqsaer meuq-anr baenae-eu dzawrjaq ma. Maqngeur lawr laq, luvkeu dzawrmawf ngar naeq nar tiq ghaq maqyur nga aqyawf. Heugar baenae-euq ghaqmawr mawr mawr dzaq mawr dzaq dzawrjaq ma aqyawf tiqgar maqir ma dzawr ya ma le. Guiqlanq huiqma. Dawqcaev nyiq sir nawr. Hae, maqnyaef beu. Aqdui yanya lawr-eq, teumirnae heugar nae nar khawf ni, teumirnae ngar dawqcar, nawq nae cuircuir car nya mae laq? Nawr car nya. Nawq-eu dawqcar lawr. Ngar car-eu ma de. Ngar-or ler tsawr maqdzaq lar nga. Ngaq Miqlaer-euq yaqduq maqdzanr ghae, aqghoe-awr le aqcawq yadzanr, aqghoe-awr le yaqyawf le. Haeqjir ngaq aqghoe khawf laer jawr-eu aqghoe ngar, ngaq Miqlaer-euq mirlov maqjawr ghawqshaq ghawqshaq-aer, nawr tmrlaf-eu ternav-aer aqcawq ternav maqdur mir-a-e. Nawq puq le ghaq maqdur, nawr mawr le ghaq maqghoe, khanqteq dov-eu mirlov nawr gha-e. Maernmr deuq tiqpav nae sharnaeq-euq guiqlanq aqdir laq. Kurkaq le. Nuima tiqghaq tiqdawq tiqdawq-aer nga nar nuima tser ghaq yar ghaq-eu ghaq bawdzae daef ngar tiq ghaq nae kur nae maqkur nyi nya nga yawq. Kharjawr-aer kharngeur dawqdawq luf tiqpov dov-ir sher dzer laer nuima taq-aer miqdzaq-aer mae nae-euq tiqpov tiqdawq ngae sher. Aqjeq nga jeq. Nuima nae maqkur dov-a nar, ngar nyaer daef gar mawr kaq gar nae bar oe ngar jir maqjawr ma yawq ghofler ma. Aqjeq, maqnar jir maqnya laf. Nar jir maqnga nae lavkhawf tiqpov daef nae-awq. Nar, ngar gardov-aer ma le, aqjeq tmq mar dui ma ghaq ghaq. Tsanrbaq-a, tsanrbaq-a, ghae-a, tsanrbaq-a. Aqjox-eu nuinyir maqjawr-a. Tiqjeq ma nya. Nawmaf lafkhoer yarkhaq gar maqtaev khav nar heughaq sheuq-aer bar bi ghof-aer ghaq siq ma jawr yaf-awr de. Yabi sheuq khof-ir ghaq siq. Aqjox-eu nmr. Nar, hawrjaeq, nymrceuq, lawrlaf ngaq nuima taeq-eu meuq-eu aqkaq miqdzaq laer-euq ngaq nae shar-euq ngar nar, nyiq kanr kanr geur kanr navlaf, ngaq nuima-euq parnav nae yawkaq-euq aqmuiq miqdzaq aqmuiq lavpaeq laer-euq ngaq nuima taeq-eu aqghoe yaqdzaq laer bi shar beu laf, bi shar cawq beu laf. Lafkhawf taev naeq aqgar jav gha lafkhawf. Nar uqshoe aryaer poq mir laer heugar car-euq ghawq, teugar nar khar narhaq meuq nya-aer tiqpov gar car ni laq. Aryaer poq mir, arluf yawle sher, byaqbanq jav mir, byaqyaq shaqle sher, armuiq jav mir, arghoer ghaq laer sher, ghoer-or, arghoer-or le. Nawr nav yaer nae khoer yaer dzeur, ngaq nav yaer byur heu yaer dzeur. Aryaer poq mir, arluf dawqle ma, byaqbanq jav mir, byaqyaq shaqle ma, armuiq jawr mir, arghoer ghaq le ma, muiq-or, armuiq-or le. Nawr nav yaer nae khoer yaer dzeur, ngaq nav yaer pyur khoer yaer dzeur. Gawrjawq khoergar, ni yaer poq dzmr paq, aqyawf khoergar, ni yaer poq dzmr paq, Miqyaer lar, irnae dzanq-ir ma, ghoe-or, aqmae-or le. Yawnae ngaq lafkhawr daef-awr laf, aqnyaf tiqzir maqhaw-iq ma. Yawnae ngaq lafkhawr daef-awr laf, aqnyaf tiqzir maqhaw-iq ma. Teumirnae, dawqtsav narhaq ma-aer, maqyuf yoer nya laer nar lafkhawf tiqpov par taef siq ma-a. Aqdui aqkaq, dovbawq can-eu, guiqlanq nyakhaq maqaer nae dawqdawq dovbawq can-eu laf. Tiq-awr dov can ma. Laqkhaq tiq taef ma siq. Gaqtanq paq-aer dovbawq can, yaermq dzaq nae dovbawq can, aqpoeq lawqnar dovbawq can ma, poeqlanq saqtir dov-aer dovbawq can. Bawqlanq bawqbawr dovbawq can, caerlaer ciqcaer dovbawq can, tanqdiq boeqnoeq suirni can ma, ghoelar ghoecaer mawrni dovbawq can. Kaqlanq daeqdaeq dovbawq can, oeqbanq duqdov-aer dovbawq can, dawqkawq kawqkawq-aer dovbawq can ma, aqcir carcaer yuiryuir-aer dovbawq can. Dovbawq maqtsawq-aer kur dae maqlor nya, bawrtsanq maqdur, miqyawr maqcaer nya, caerlar caerghaq dovbawq tsawq lar, miqyawr yawqtur ter yaeqle mya. Aqnmr aqyaer bawrgawv mawqcawq, purdae zaqmiq urpaq bymr-awr, zanrdawq-awr khofdawq aqcaer nav yaeqle mya. Aqgeu dawq ghoer tmr-awr nae dawqcawq buq daq beu, khoerma mir laeq-eu nar, aqjeq cawq maqcawq nya. Kuirlanr ciq-awr kuirtsanq zmq ni nar, dov maqpyaeq lafpar maqpuiq ardui maernmr, purtsanq nae khaqlor ni, dov maqtsawq-awr nae, caer ghaq beu. Gaqtanq paq-aer dovbawq can, yaerkuq dzaq nae dovbawq can, aqpoeq lawqnar dovbawq can ma, poeqlanq saqtir dov-aer dovbawq can. Bawqlanq bawqbawr-aer dovbawq can, caerlaer ciqcaer dovbawq can, tanqdiq boeqnoeq suirni can ma, ghoelar ghoecaer mawrni dovbawq can. Lafkhawr lafkhawr. Kaqlanq daeqdaeq dovbawq can, oeqbanq duqdov-aer dovbawq can, dawqkawq kawqkawq-aer dovbawq can ma, aqcir carcaer yuiryuir-aer dovbawq can. Nuima le, nuima nuima. Nuima nuima. Seqlawq li seqli loq, seqlawq li seqli loq lof-aer, aqlawq lawq li lawq laq, miqyaq yaq-ir yawq lawq li laq li lawq laq, seqli loq. Tersar maqjav nya, tersar tersar ghae-a. Seqlawq li seqli loq, seqlawq li seqli loq lof-aer, aqlawq lawq li lawq laq, iqyaq yaq-ir yawq lawq li laq li lawq laq, seqli loq. Ngamaf jir ghaq yawkhaer jeq nga laq. Ya navluf ghaq dur dur-aer jir myav ni. Arbeu ciqsuq lof-aer khawr guiqdzeur maqngeur-a. Arpyar lof-aer lavtaq dzae-euq maqngeur mir-a. Mirlov tsoqkhoeq guiqdzeur-ir nae ya mir-a. Mirlov zanqshar lavtaq dzae nae ghawqshaq mir-a. Maqtsaq dawq maqtawq laeq lar mir-a. Maqjan mar maqdawq-ir tiqdawq maqngaeq mir-a. Dawqma aqdir nya-aer kharshuir beuteuf lof-a. Caeqmuiq mawr-aer dur mir-a, irghov keuv saer ngaeq lof-a. Aqlmq maqloq noeqdawq maqdoe-aer, aqmuiq yawnyir ngae yaernaeq kar maqkuv-aer, aqcawq tsawrganr-aer zaqyo caevlaeq kar mir, miqloq dawqmawr ghov nae irzanq shaq mr shaq mya. Tsawrma nyiq ghaq mawf jir aqcawq dawqlanr aqnav-aer aqghoe. Dzaerma nyiq shir mawf jir aqshaq dawqlanr aqnav-aer aqmuiq. Tsawrma nyiq ghaq mawf zanqlawr shaq kar beu aqghoe. Dzaerma nyiq shir mawf ghawrlawr tsov kar ma aqghoe. Nyiq dzoeq daq naqmaqsiq kar-eu tiqkhanq jaq kar beu aqghoe. Nyiq dzoeq daq marmaqsiq kar-eu tiqkhof paq-ir beu aqghoe. Aqcawq khanq tawq-ir hawr tiqzanq janr-ir beu aqghoe. Aqghawq khanq tawq-ir hawr tiqkhof paq-ir beu aqghoe. Baerbaq tiqzanq maqya-or, arshir baq tanqsanq yar za. Shir baq tanqsanq yar za. Aqkar-anr laer bar-aer aqmuiq. Nuima, nuima, guiqlanq huiq, guiqlanq huiq de. Nuima. Nuima de, de, sardov. De, nuima. Tiqghaq tiqghaq de. Nuima de. Nuima, nuima, nuima. Guiqlanq ma. Mirnae maqmaq deuq. Dzaq ni kuqbyav dzar sur, tsar ni kuqbyav tsar sur jir aqjox nmr nymr bo dzaq. Hawjeq dzer. Aqmuiq lavbaeq tsargar mae nae-euq, parnav maqnya shir-aer maqngeur laer, aqshoe ngar tiqkawv-aer gar mae nae-euq gaq-ir. Maqdir-aq. Nargaq baqdawr sar tiqghaq jir mar mirnya deuq yawkhav jir zaq nga khaeq. Yawqghaq navluf dawqgur nae aqmuiq lavpaeq dovle sher laer tiqpov gur shar. Aerkhawf gur-aq, aqmuiq lavpaeq tiqpov dovle sher laer yawqghaq navluf dawqgur tiqpov gur sher. Tiq, taq maqdae siq maqdae siq de. Tiq, nyiq, smr. Aqmuiq lavpaeq. Lar, iqdzer maqaer nya daeq lar, ngar duqpaq maernmr deuq heunav gaq heunav ghoer-eu, nawr ciq ghaq lar dzeur nae-eu lar, nuima jir daef ni nuinoeq jir jir daef ni lar. Aernaeq beu, aqgeu gawr, baqshir nuigaq laq. Nar, ngar nya taef car car maqjawr-eu haw, car nya nar yawqghaq nav ngamaf nae tiqgmr car de. Tmrmuiq dzaeq dav laq. Yawshuif, yawshuif, aqjeq tiqkawv car nga yawshuif. Maeqter ya mirnae maqdov ur-eu maeqnan nyiq mr janr-eu heu ya janr-eu yawshuif tiqkawv laf. Nar dawrmir haw paw nganyaf nar yawshuif shif-aer bof cargawv haw, mirtiv nar maqjanr dov ngaq siq. Nar yawshuif shif cargawv khoer tiq. Aqjeq baq nga. Lar, mirnmr deuq nae nuigaq nuighoer-eu guiqlanq-aer khar-euq. Maqsiq tiq yir dawq jawrshar duq dov-aer, aqdui yagaq dae yagaq dae yagaq dae le-euq ma. Lar, aqdui baqzaq. Tsarca ghawq-awr dawqcar maqghawq, saqca ghawq-awr shirbanr maqcaev ni lar. Nuigaq mirnya, ya navluf, yaqmeuq jawrshar duq laqkhaq caer. Aqmuiq lavbae, nawr noeqbeu daq ma nae. Arni maqsar nya ngar ni maqnya maqdawr-eu la. Aqlawq lawr-euq ya navluf, aqlawq lawr nae-euq lavmuiq lavjaq daef-a. Tiqnan daef tiqpov daef maqanr dzaq nya nga la, maqanr muiq nya nga. Nymr laq, mardir ngaq dae nar aqmuiq lavbae mawrnya aer-euq nymr ghawqjawr nyiq ya laer geur ya gha dovle-eu lawr laq. Siqdiq-euq arya de. Nae nav nar khoer teu si khoerjeq nav nar miqdiq deuq ngaq dae nar laq. Khoerjeq-a maqdzanr maqdzanr shaq mirnae-euq lawr laq, maqyurdov nya ya mirnae-euq nar maqyur-eu ka-iq. Nar, tiqnui smrsiq bala-anr teu yaq-anr khoerjeq lawr laq, nyiq ya geur ya nar smrsiq bala teu yaq-anr dovle nga. Le, aqkar nar maeqnan lawq dawrluf, nyiq ya geur ya dov mir dawrluf laq, paeq maernmr, maeqter ya dovle mir mirnae-eu, nar muiq, nar gaq nar ghoer ngeur sar-eu nyiq ya geur ya jir, nar muiq nar gaq nar ghoer mar nae de. Tirsar, lafkhawr, aqgar nya nya. Dov nar, laq, dawq ngaeq ja ngaeq ma, garjaef garmanr mya laq. Maqja ni-eu, tsardzae beu. Noeqma. Heu ngaq nae nar lawr laq. Garkawv nymr car-eu bymr ngaq nae nar uqlawr lawr laq. Ngar aqyawf-anr mirnae arnav gaq arnav maqmawr-aer jawr ngaq nae-eu, aqyawf ngaq-anr mirnae tiqjeq maqnyaef cawq tiqjeq maqaer cawq ni-euq lawr laq, dawqcaev tiqjeq maqaer ni-eu, tsawrmyanr sar aqsawr dzaeq-ir sawr nae-euq ngar ghoer dzaer dzaer-eu saqmir nae. Nar maeqnan aqyawf ngaq-anr mirnae-euq aer maeqlaf nar lawr laq. Uqlawr ngaq nae nar, zaqyo zaqli-euq tsawrganr mirnae-euq caevlaef kamir mirnae-euq dawqmar ghoer nae aqmar dzanr nae-euq ir nae-euq lawr laq, aqjir noeqkawv-aer mya laer aer tiqpov aer gaq-iq. Nar mar nae yawmuiq de. Aqmuiq, aqghoer, nar, aqbyaq aqbawr aqyuif aqnyir maernmr maqmaq deuq, har ngar lawq tiq ghaq ngeur sar deuq gur car beu. Ghawqshaq. shaq ghawqshaq-aer, shawr-eu ghaq tser tser lar nga, shawqlanr yaer poq lar nga-ir. Tiqlof dawq ghaq poeq-eu aer, aqcawq smr teq dzaeq ni, khaqtawq teq nar gaqni dov nya-ir. Zaqnyir tsawrjawr poeq-eu jaqlaf-ir. Yawpoeq yawmae maqpoeq maqnaq-aer, aqcawq boeqmir yawbae yawcawq maqjawr nga-ir. Maershuir-eu zaqzanq lar-anr taq ma. Uqghawq dzanrjar aqcawq ghaq luf-ur. Baqsheuq aqzar tsawr-eu nyiq ghaq nya-ir. Maqor ghaq baqsheuq mae maqsheuq. Baqsheuq aqzar tsawr-eu nyiq ghaq nya-ir. Saqlaeq lanr Aqdui zaq aqcar tsaq-awr nae-a, ghoflanr le tiqpaeq aqyuif tsaqlawr nya-ir. Aqkaq tseqkaq aqdui tiqkaq tsaqlawr nya-ir. Jeq-eu jeq jawr tiq maqbawq zaq tsaqlawr mir nya-ir tsaq. Nuima yaqni-eu, nuima aqkar yadaq nar, nawr pyawq nar maqpar yamawf nga mr-or. Zaqlof ngar ghaq-anr ghoe tiqjeq laf nya-ir. Aqlaf aqgui maqtsaev uqcif, uqlawq aqnyaf baqsheuq aqghaq khanqler-or, nawq tersar gar lar nya laer khawf khof le laer mr-or. Aqmyaq bof khawf khof le khawf, nawr jawr maqbawr lar nya-ir. Nuima yaqni-eu, naqhaq mawrcaer mya. Nuima. Aqjeq tiqpov shar lar-ir mae-aer naeq-eu, aqjeq tiqpov shar lar. Aqyuif aqnyir, maernmr maqdeuq-a lawr.